Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Lan yudkhila ahadan amaluhul jannata." Tidaklah bisa memasukkan akan seseorang amal ibadahnya itu akan surga. Ujar sahabat, "Qalu wala anta ya Rasulullah." Pian pang kaitu jua lah. Amal pian tu kada kawa lah memasukakan pian ke surga. Qala wala ana. Amalku pun, ujar Nabi, kada kawa memasukakan aku ke surga. Illa ayyataghammadani Allahu birahmatih, kecuali bahwa Allah melimpahkan rahmatnya kepadaku. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi amun kita kahimungan kawa bebuat taat, lalu kita asa dapat surga, nah itu tercela. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun dengan amal sidin yang luar biasa, beliau merasa bahwa amal beliau itu kada sanggup untuk ditukarkan dengan surga. Sebab surga itu sesuatu yang sangat, yang seraba luar biasa. Nah, para muhibbin rahimakumullah, yang bisa memasukkan kita ke surga itu adalah hanya rahmat Allah. Nah, kita ambil contoh, masuk surga itu dengan rahmat Allah, bukan dengan amal. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-hajjul mabrur laisa lahul jaza illal jannah." Haji yang mabrur tidak ada balasan kecuali surga. Surga itu tanahnya ini terbuat daripada permata. Apa nang kita handak di situ ada. Itu surga. Kada kawa kita bayangkan dengan akal pikiran kita, dengan penglihatan pendengaran, betapa mewahnya surga itu. Nah, haji yang mabrur itu surga. Berapa ungkus naik haji itu? Kita umpamakan ungkus naik haji itu yang paling mahal, yang paling eksekutif, 150 juta satu orang. Ini nang tiga kali plusnya. UNH plus angka tambah pulang tiga kali. 150 juta. Hotel bintang lima. Nah, 150 juta. Paling-paling kita kawa diam di hotel itu sebulan. Duit 150 juta nih. Tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas duit 150 juta ini, biaya naik haji, dengan balasan yang luar biasa, surga. Ini menunjukkan bahwa rahmat Allah. Kalau duit itu kada cukup nukari surga. Duit 150 juta kada akan mampu menukari surganya Allah. Tetapi orang yang ini naik haji mabrur dimasukkan surga. Berarti masuk surga itu adalah rahmatnya Allah, bukan amal perbuatan kita, bukan duit 150 juta itu. 150 juta kita beisi duit, ditukarakan ke rumah, paling-paling rumah nang tipe 50. Itu ganal sudah tuh. Di kampung anaknya, amun di kuta kada cukup. Nah, tetapi duit 150 juta ini kita bawa naik haji mabrur, Allah ganti dengan surga. Rahmat Allah. Jakanya duit wara aja kada sanggup napa-napa. Nah, itu maksudnya amal kita ini kada kawa untuk ditukarakan lawan surga kalau kada rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi amun kita baibadah, taat kepada Allah, lalu gembira kita, asa dapat surga, nah itu tercela. Amal kita kada napa-napanya, kada kawa ditukar dengan surga itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Kita ambil contoh lagi. Orang yang menuntut ilmu, menuntut ilmu. Dari rumah berangkat menuntut ilmu. Niatnya ikhlas karena Allah. Ini dibalas oleh Allah dengan beberapa gedung di dalam surga. Sekali turun. Sekali turun ke pengajian, dibalas Tuhan di dalam surga, diberi gedung lengkap dengan fasilitas dan khadam-khadamnya dan bidadarinya. Nah, sekali turun dari rumah kita menuntut ilmu, duduk 2-3 jam umpamanya, dapatnya ganjarannya oleh Allah gedung nang lengkap. Ini rahmat, bukan memandang amal kita. Amal kita kaya apa? Mulai rumah tulak ke pengajian itu 3 jam. Mungkinlah dapat saitu ganjarannya? Kada mungkin kalau kada rahmat. Orang umpamanya kampanye. Nah, kampanye disuruh hadir. Hadir, paling-paling dapat baju salambar, nasi sabungkus, duit 50.000 paling banyak. Nah, dan itu wajar. Itu pun kasukaan. Nah, kita kampanye dibawa orang tulakan ke lapangan, bepanas nih. Nah, dapat nasi bungkus, dapat aqua, baju salambar, baju kaos, duit 50.000. Itulah balasan nang wajar. Itu balasan nang wajar. Tapi kalaunya orang tulak kampanye, tulak kampanye, dibari oleh nang bakampanye nih sabuah mobil dibari. Nah, ini rahmat daripada nang bakampanye ini. Bukan balasan nang wajar itu. Bukan balasan yang wajar, ini rahmat daripada inya. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi, balasan-balasan Allah yang diberikan kepada kita ini adalah semata-mata rahmat Allah, kada seimbang dengan apa yang kita kerjakan. Kita sembahyang dua rakaat, sunat subuh, 5 menit cukup. Kalau kita diupah urang nih, manusia maupah kita mangkadaakan sembahyang kuitannya. Nah, kadaakan nah kuitan sembahyang abahku, kadaakan sehari semalaman lima waktu, paling 100.000 memberi, itu banyak. 17 rakaat sehari semalaman, kadaakan sidin. Karena sidin ada kada sembahyang lagi hidup. Nah, 100.000. Itulah ganjaran nang cucuk. Kada tapi lapah jua 17 rakaat itu. 100.000 itu cucuk ganjarannya. Tetapi sembahyang dua rakaat sunat subuh itu Allah membalas ganjaran dengan nilainya dunia dan isinya. Nah, kada rahmat kan itu? Rahmat. Kalau dua rakaat kada kawa ditukarakan lawan itu, kada cukup. Tapi karena rahmat Allah. Nah, jadi kalau kita beribadah kepada Allah, gembira kita, lalu merasa berhak, nah itu salah. Salah. Itu gembira yang tercela.